Ago, medo wezɔ na nɔvi vevi toɖola kple nukpɔla va eƒe Nyawo TV eye nukɔnyi nye Efo Kɔdzo. Medo wezɔ na va adagana alo nyagbetutu ɖo ƒe wɔna dzi. E nyateƒe matrɔmatrɔe wònye be xegbee xe dona eye kahohoa nue wogbea yeyeawo ɖo. Nenema ke xebunu aɖeke medoa xebunɔ ƒe gbe o. Eya ta ele na mí abe eŋeawo ene be míado míaƒe gbegbɔgblɔ kple míaƒe dekɔnuwo ɖe ŋgɔ. Meɖe kuku nàkpe ɖe míaƒe YouTube channel la ŋu nàma videoa kple ame geɖewo be míatso míaƒe gbegbɔgblɔa ɖo akpe. Nyagbe gbãtɔ si nu míalé ŋku ɖo le egbea ƒe nukekea dzia eyae nye ne ame aɖe gblɔ be nyemekpɔ blema ɖeƒe o. Nyagbea nye blem kpɔ blemeɖeƒe. Kpɔ blemeɖeƒe. Nyagbe sia gɔme ɖe? Gɔmeɖeɖe gbãtɔ yi ne le nyagbea sia eyae nye kpɔ vovo. Kpɔ vovo alo do le fukpekpe me. Le kpɔɖeŋu me, ame ɖe ate ŋu agblɔ be amedzro si va dze mí la wɔe be nyemekpɔ blemadzeƒe o. Ema fia be amedzro si va dze mí la wɔe be nyemekpɔ vovo o. Yo nyagbe evelia si nu míalé ŋku ɖo le egbea ƒe ŋkekea dzia eyae nye kpɔ ame ŋkume. Ne wogblɔ be vi mekpɔa toa ŋkume o alo nu ma nèwɔ la ame ŋkume kpɔkpɔe nye ma. Nyagbe kpɔ ame ŋkume gɔme ɖe? Nyagbe sia kpuie egɔme eyae nye wɔ nu ɖe ame nu amemabumabutɔe. Wɔ nu ɖe ame nu amemabumabutɔe. Enyagbe etɔ̃lia si nu míalé ŋku ɖo. Ne ame aɖe gblɔ be amegã alo tɔgbui dze klo yɔ ye alo yeakpɔ amegã dze klo ɖa. Enyagbe sia egɔme ɖe? Egɔme eyae nye yi afɔdzi alo yi kpɔxa. Le kpɔɖeŋu me, ame ɖe ate ŋu agblɔ be amegã alo tɔgbui dze klo yɔm be mava. Ema fia be afɔdzi le nye tɔm alo meyina mele afɔdzi yim alo mayi kpɔxa mava. Eye enyagbe enelia si nenye mamlɛtɔ nu míalé ŋku ɖo le egbea ƒe ŋkekea dzia, eyae nye kpɔ ame kple ŋku dzi alo kpɔ ame kple ŋku aɖe alo kpɔ ame kple ŋkuxa alo ŋkuxɛ. Nyagbe sia egɔme ɖe? Nyagbe sia gɔmee nye di nya le ame nu alo kpɔ ame ɖe dudu me. Nenema ke míate ŋu agblɔ be kpɔ ame ɖe edre dzi. Yo, meda akpe na wò. Meɖe kuku na a subscribe ɖe míaƒe YouTube channel nenema ke nama míaƒe nufiafia siawo kple ame geɖewo be míate ŋu asrɔ̃ mía degbewo, míasrɔ̃ adaganawo eye míaƒe degbe nanye kesinɔnu ɖeka yi ke míagblẽ ɖi na mía viwo. Akpe. Medo taflatsi ɖe nye gbea ta. Ekpe aɖe le fu ɖem nam eya wɔe be nye gbeme mekɔ tututu o gake ehiã be míasrɔ̃ nu eya ta hoe nam nenema. Nyitsɔ kɔsiɖa yi gbɔna la, meka ɖe edzi be nye gbeme akɔ akpe.